Dwi wedi bod yn gweithio i'r ymwyrddol F1 ers un i gemlynedd. Mi ges i... Rwy'n i symud i Sir Fon yn 61 ac felly dwi wedi cael yn magu bron iawn. Dwi wedi dair milltir yn nes i'r fiar na'r fangrem allai. Wedyn mae pawb yn hoff o'i filltir sgwar. Ac fe ddrai ddim meddwl am le gwell i fod. Wel, fel ydych chi'n dod lawr y lôn, wrth gwrs, dyna'r pethau cyntaf ydych chi'n gweld. Ydych chi'n gweld yr ynys y môr yn ymwneud yma'n cwyd. Wedi i'w fframio mewn llun rhwng yr ynys y fydlun a'r tir mawr felly. A wrth gwrs yn sylwi ar y llun. Mydlun, y fydlun ydi o, mydlun, llun llonydd. Fe fel ydych chi'n gweld, mae'r dŵr yn berthau llonydd ar yr ochr chwith i mi fan hyn wan. Dwi'n bod yn draeth lle mae'r llanw'n taflu chydig bach o fydrefi fyny. Mae'n ddyletswydd eitha aml drwy gydol yr ar. Mewn gwirionedd, fe os i fi'n mynd o hyd i'r lle, mae'n nais cychwynnas i weithio i'r ymwleidoleth. Doedd fod fi'n rwle, doedd fod ni'n fwad o Llanfisant felly. Oedd cymais yn nes, ond... Ar ôl i ddarganfod o, dwi'n fai mam o'r aml y fedraid. Mor sgwrs mae'n bleser, mae'n bleser pyr dod i le mor bendigedig. Mae'n meddwl bod o'n mor agos i Stepan yn drws ni mewn gwirionedd. Mae nifer o adar, dych chi'n weld yma reit niferus. Mae dych chi'n mynd i weld Fran Goesgoch. Sydd a eitha prin. Mae'r gwalch glas yn yffur chydig bach ar hyd yr arfordir yma'n hyn yn uwch fyny. Cigfrain, bod maffa wylanod môr wrth gwrs. A mae yna gwtiar ar y llyn ar y funud, dwi'n meddwl. Mae'n rhaid mi ddweud bod o'n un o'r safleoedd arbennig i mi. Dwi'n fedrai'n rhaid ddim rheswm. Mae rhywbeth yn yr unigedd ac eto mae'n hwylus. Ac wrth gwrs mae rhyw awyrgylch gwych yma.